Omo bo ang domki rohorwi se nwng tibuk tabuk hai tamni ang sai man tongo, ang nogo kebo se phaiya, last bo simi se blouse rw phaio. Tei ani phone ni koro mankha ang, ani phone manjabadi hinwi kabui tongmani do, oro phai ko naidi paper bisingo khaiwi rang bo tongo, sim bo kwrwi tongo de. Ho, টাকা ওই কেডা জানে 20 টাকা ঢুকায়া দিয়া গেছে দেখো। হ, আমার মোবাইল দেখো, সিমও নাই, সিম ফালাই দিছে কিন্তু ওইটা। ও, দামি মোবাইল তো এটা। দাম না বেশি আন্টি, কিন্তু বিজনেস মোবাইল তো, এখানে সব কাপড় আরে, ফোনটা যে পায় না, পায় না, পরে 20 টাকা দিয়ে গেছে। Wana suka bole. Tokon mankha. হ্যাঁ, আমি ধমকি দিছি, যদি এখন ফোন দিয়া একটা প্যাকেটে ঢুকাইয়া মোবাইল দিয়ে আর লোকে 20 টাকা দিয়ে গেছে। টাকাও দিয়ে গেছে বা? ও, 20 টাকা দিয়ে গেছে। ওই দেখো না। Ai, ang buini rang bo kijak. Iko, o je sikok phone restart rwui ses khaisibai khe ta joto nani mane sim sam kwrwi kha. Aswk khe sikok tei rang 20 taka bo rwi kwlango, lachiya bihiya andas kwrwi. Gyan sara nogor rwmani mone tuksa mokolo sungna chugo hwnmani kok bwswlwi. Bwrwi chukrok kok sama naigiwo je borokno nwng chario kharwa borok no nongkok khai kwlango hwnmano khitang riwo hwnma kok soino pura joto nongkok khaisibai khe tei ko phone restart rwui. Kun phan kwrwi kha. Sana thangkha khe ang, mane, norok nugui mankha na ang ani phone kwmamani. Sana thangkha khe, mane, tamni sasinai ang kwrwi da, tabuk swk jora tei aswk dukhu mano kwrwi, amswk khe dukhu mano, amswk khe ani sago ang, mane, biriman thakya wngo tangwi hwnkha khe ang kwrwi da. Buino nijini slai phano bisas khaio and ang hamjago amswk khaiwi, mane bui hwnmani buino hwnwi ang accept khaina harmaya, plus mane jekunu borok phano phaikha hwnkhe khe ang nogo bai phano wngthu, dara phano wngthu, mwnai phano wngthu, ang ani apon hai khe uansugwi trust kha khai tongo do. A trust ni bisingo mang ang sob somoino, sob somoino dukhu mano. Even ang tini bo obono trust khaimani twino ang dukhu manjago kha. Kamna muchungo. Mane jora amswk khe 2025 amswk khe chaya wngkha norok to ani phone puilani bo kwmai thangkha saimano ani se continue vlog nainai rok. Hinkhe tabuk bo je business phone tongmani amo suru se nok ni khogwi tlang nango. Omo bo ang domki rohorwi se nwng tibuk tabuk hai tamni ang sai man tongo ang nogo kebo se phaiya, last bo simi se blouse rw phaio. Sumnani hinwi hinkhe sinijakni bisingo no hinkhe ang aswk mwnai mwnai hinwi ton tormani bahai khe amtwi khe tlang thana muchung ba. Ha? Aro pura ekdom nugwi mankha norok phone restart khaiwi sim sam kwrwi kha ani. Experiment करने का मन तो करता है। ट्राई मिंत्रा, ढेर सारी वैरायटी, बेस्ट से best prices. Myntra, it's you 2.0. Abro baro kisa mano kunu khe mano mane ang kwtang tongna se muchung liya, aswk khe tam jini kha sai maliya, kosto manjak sukha ang sai sai. Omo ang phone khai tabukni bisingo phone no paini ang to saiman tong bwle na last, last sabo phaikha ang hingke bo bai baksa no ang nokhoro nokni bo hingke ang saiman tong bwle last sabo phai hingke tei ani nogo tei kebo se phaiya abo bo ang saiman tong bwle na hingke ang phone bo jaga berai tongna abo ang saiman tongo amswk bo je borok phaiwi customer phaiwi khel khai ang nani buya tabuk season buya aswk ang saimaya ang nani. Bwra jaiman tongo hwnkhe amtwi khe ang mane ang mwnai hinwi amswk khe uansugwi tong tongma bo amtwi khe tlang thang hinwi ang kisa phano uansugwi maya, kisa phano mane ang tabuk je kabo tangwi kabui norok khe faltu phano hinmano do dukhu nango tamni hinkhe ang salsa mane chaya kari phano chari wano hinwi charimani din le tong na. Bujikha da? But amtwi borok bai no nwng lathi ri kwlang thangjaknai. Obo tabuk agi o bwrwi chukbwra rok samani rago rwmani moniya toksa mokolo sungna sugo. A kok ekdom bwswlwi. Omo bo ang domki rohorwi se nwng tibuk tabuk hai tamni ang sai man tongo ang nogo kebo se phaiya, last bo simi se blouse rw phaio. Tei ani phone ni koro mankha ang, ani phone manjabadi hinwi kabui tongmani do, oro phai ko naidi paper bisingo khaiwi rang bo tongo, sim bo kwrwi tongo de. হ, টাকা ওই কেডা জানে 20 টাকা ঢুকায়া দিয়া গেছে দেখো। হ, হ্যাঁ, আমার মোবাইল দেখো, সিমও নাই, সিম ফালাই দিছে কিন্তু এটা। ও, দামি মোবাইল তো এটা। দাম না বেশি আন্টি, কিন্তু বিজনেস মোবাইল তো, এখানে সব কাপড় আরে, ফোনটা যে পায় না, পায় না, তারপরে 20 টাকা দিয়ে গেছে। ও না, সুকা বলে। আমার দিয়া দাও। তখন মাখা। হ্যাঁ, আমি ধমকি দিছি, যদি এখন ফোন দিয়া এবারে ওই তার মেয়েখানা বারান্দার একটা প্যাকেটে ঢুকাইয়া মোবাইল দেয়, আর লগে 20 টাকা দিয়ে গেছে। টাকাও দিয়ে গেছে বা? ও, 20 টাকা দিয়ে গেছে। ও, দেখো না। Mai ang buini rang bo kijak. Iko, o je sikok phone restart rwui ses khaisi bai khe ta jotono ani mane sim sam kwrwi kha. Aswk khe sikok tei rang 20 taka bo ri kwlango, lachiya bihiya andas kwrwi. Gyan sara nogor rwmani mone tuksa mokolo sungna chugo hwnmani kok bwswlwi. Bwrwi chukrok kok sama naigi o je borokno nwng chario kharwa borokno nongkok khai kwlango hwnmano khitang rio hwnma kok soino pura joto nongkok khaisi bai khe tei kok phone restart rwui. Kun phan kwrwi kha. Sana thangkha khe ang mane norok nugwi mankha na ang ani phone kwmamani. Sana thangkha khe mane tamni sasinai ang kwrwi da tabuk swk jora tei aswk dukhu mano kwrwi, amswk khe dukhu mano, amswk khe ani sago ang mane biriman thakya wngo tangwi hwnkha khe ang kwrwi da buino nijini slai phano bisas khaio and ang hamjago amswk khaiwi. Mane bui, mane buino hwnwi ang accept khaina harmaya, plus mane jekunu borok phano phaikha hwnkhe khe ang nogo bai phano wngthu, dara phano wngthu, mwnai phano wngthu, ang ani apon hai khe uansugwi trust kha khai tongo do. A trust ni bisingo mang ang sob somoino, sob somoino dukhu mano. Even ang tini bo obono trust khaimani twino ang dukhu manjago kha. Kamna muchungo. Mane jora amswk khe 2025 amswk khe chaya wngkha norok to ani phone puilani bo kwmai thangkha saimano ani se continue vlog nainai rok. Hinkhe tabuk bo je business phone tongmani amo suru se nok ni khogwi tlang nango. Omo bo ang domki rohorwi se nwng tibuk tabuk ni hai tamni hwnkhe ang saiman tongo ang nogo kebse phaiya last bo simi se blouse rwphaio. Sumnani hinwi hwnkhe sinijakni bisingo no hwnkhe ang aswk mwnai mwnai hinwi ton tormani bahai khe amtwi khe tlang thana muchung ba ha? Aro pura ekdom nugwi mankha norok phone restart khaiwi sim sam kwrwi kha ani. Aphuru phano kisa mano kunu khe phano mane ang kwthang tongna se muchungliya, aswk khe tamni wngkha saini maliya, kosto manjak sukha ang saichung saichung. Omo ang phone khaiwi tabukni bisingo phone rwpaini ang to saiman tong bwle na last, last sabo phaikha ang hwnkhe bo bai baksa no ang nokhoro nokni bo hwnkhe ang saiman tong bwle last sabo phai hwnkhe tei ani nogo tei kebo se phaiya abo bo ang saiman tong bwle na hwnkhe ang phone bo jaga berai tongna abo ang saiman tongo amswk bo je borok phaiwi customer phaiwi khel khai wngnani buya tabuk season buya aswk ang saimaya wngnani. Pura saiman tongo hwnkhe amtwi khe ang mane ang mwnai hinwi amswk khe uansugwi tong tongma bo amtwi khe tlang thang hinwi ang kisa phano uansugwi maya kisa phano mane ang tabuk je kabo tangwi kabui norok khe faltu phano hinmano do dukhu nango tamni hwnkhe ang salsa mane chaya kari phano chariwano hinwi charimani din le tongna bujikha da. But amtwi borok bai no nwng lathi ri kwlang thangjaknai. Obo tabuk agi o bwrwi chukbura rok samani rago rwmani moniya toksa mokolo sungna sugo. A kok ekdom bwswk.